Kei ngā kōtihi o rere hua o Taiea, tēnā koutou katoa, nau mai anō ki te karere i tēnei rā. Kua tai atu te kotahitanga o te atiawa, Ngāti Raukawa me Ngāti Toa ki te tangi mō te atu ki te tangata. Nāna nei i kōkiri tuatahi, te whakarauoratanga o te reo me ngā tikanga i Wainganui i aua iwi. E rongo nui ana a Ahorangi Whatarangi Winiata mo tana whakatū i te kaupapa whakarauora reo o whakatipuranga rua mano ki Wainganui i ona iwi. Engari e maumahara ana ona iwi ki aia mo te taeatanga te hūmārietanga. Tai atu rā ki tōna whakapono nui ki a rātou ka taea e rātou i roto i tō rātou kotahitanga. Nō te rānei i tūwhera e te marae kia tai atu ai te tini me te mano o te motu ki te tuku i aia i roto i te kōmuri hau o te aroha matihere. E pū kato ana te ngākau o ēnei uri o Ngāti Raukawa i te rironga o te tokatu moana o te au o te tonga. E rere a whiowhio a ngā kare aroto. E taka mai ana ki roto i te hinganga o tēnei o ngā rangatira. Puia kua haere tahi i te hunga, i kaha ki te manaaki, i te iwi Māori, i te ahurea Māori, i te reo, i te tiro whakamua, hei painga mō mātou. Ko tā Ahorangi Whatarangi i te wā o te ora, he whai te ara i whai ara e tāwhaki, te ara ki ngā kete o te mātauranga. Haere atu ki tā wahi, ne, ka tiro i te mātauranga a te Pākehā i korā, me te mātauranga o ngā tāngata take, ka hoki mai rāta katoa, i ahatia, i hurihia e rātou, e anku me ana hua meke i tō tātou ao Māori. Ka hoki mai ana ia i tā wāhi, ngā hura te heke o te ahurea Māori, o roto i tōna no iwi. Our marae were in a very poor state. Our reo had just about disappeared. Māori had a lot of problems. There were a lot of problems with education. And he had that way of just, enveloping you with manaakitanga and all those kaupapa. Nā, i waimari e hoki mai a Whatarangi i tauhawa. I te wai te kimi rātou i te ti oranga. Me tana kaupapa, i kuhu atu ia ki te kaupapa, ako i te reo hapāna. Nā, ko te āhuatanga te ako i te reo hapāna, he noho rumaki. Nā wai, ka tīmata tāna tutungi i te hatete o te reo Māori. I te koringa o te reo he uaua kia huaki i te matapihi ki te ao Māori. Nā kārehe a pōpo mo tātou te iwi Māori me kotahi ana ke koro ana i te reo Māori. Kā rā ke ngahu i rangatahi kia whakakotahi i ngā iwi e toru o te tonga. Ko te marae te kāinga tuatahi o te Māori, koina te o ngā mātāpono. Ia wā hararai ngā kura, i haere atu mātu ki ngā marae o te takiwa atu i te nota i te reureo nei, tai no atu ki Porirua, ki te marae o Ngāti Toa. Nō te taikotahi mano e iwarau e waru te kaumātahi, whakatūri ai e Whatarangi i tēnei wānanga Māori. Me te aha, koe nei te wānanga Māori tuatahi ki konei ki Aotearoa. He mea whakatū e ia te wānanga nei, kia tō mai te hunga Māori, ki te mātauranga Māori, ki ngā tikanga Māori, ki te reo Māori anō hoki. Koina tana hiahi ka whakatū i tētahi whare Māori, ka noho ko ngā akoranga Māori ki roto. He whare e tai ai te Māori ki konei ka mohi o ia nōna te whare. And when I think of what it's like now and what it was like then, it was very different. But we loved the wairua. We felt that wairua straight away. Aha kua kaore ia i pakeke mai te pūāhurutanga o te reo Māori, e ora ana te reo Māori ki Wainganui i tōna iwi i tēnei rā. E rua i nāia nei ngā reanga ko tupu reo Māori mai, he nui ngā kohanga reo kura, tō tātou ake wānanga. Nā reira, kei te huarahi tika mātou i tēnei wā, i ai ki tā Whatarangi i tohu mai ki a mātou. Ka kawe atu te taonga o mate ki te taua whirotanga o Raukawa marae, ki Wainganui i ngā iwi o te tonga, i mua i tana tai atu ki tōna rahi, ki ngā toko waru marae, tiraha ai i mua i tōna tanumia ki te rua kōiwi, o na mātua tupuna, hei amane. Regan Paranihi, Taiuru News.